Astaga. Tiga, 7 bungkus. Ah. Makan. Can. Iya, enak. Udah. Nih, rasa apa? Ada hitam. Ada hitamnya terasa. Enak mana ini, Pak, ini? Itu terasa ada hitamnya. Wow. Ini minyak udah pedas ya guys. Terus ditambah bawang cabai, jadi dia lebih hot. Manis. Enak. Apa dia punya? Hmm. Hai. Terus. Coba ini. Ini. Pedas. Gitu. Kita ada pedas. Ini pakai telur. Telurnya ada. Ini enak. Mas, bentar dulu. Enak guys. Hmm. Ini enak. Ini dulu kan. Ini kalau masak kan? Jadi coba. Ya. Ini Pak. Ini yang kosong. Lagi. Yes. Jadi kata orang pakai ini. Ini minyak udah pedas. Coba. Udah. Enggak ada jadi kan. Tambah semua. Ini pakai bawang cabai. Pakai bawang cabai. Dulu tak ajar-ajar. Korea itu kita dulu bapaknya. Pedas. Terlalu. Yang kakak buat itu tadi. Udah biasa makan ini, makan itu. Oh gitu. Udah. Yes.
guys. Bawang cabenya tuh pedas. Keringetan. Apa tadi? Pedes banget. Ini yang aku makan. Tujuh bungkus. Iya. Iya. Itu. Mangin deh. Makan banget, mak, nggak bisa. Oh, iya, ada tadi. Gini. Jadi mie ini pedas dan ini manis. Aku belum banyak makan. Ini nggak mau. Lucu. Habisin, habisin. Tahu sedikit deh. Nanti ada. Aku belum banyak. Di mix. Jangan lupa. Ah. Habis guys. Please. Enggak busuk. Guys, karena kita udah kenyang, kita mau nutup. Nutup apa? Eh, Mau tutup apa? Tutup buku, guys. Kita udah kenyang, jadi kita mau istirahat sejenak. Ikutin kita terus, ikutin channel kita. Kita akan seminggu lagi kita akan makan ayam utuh 2 ekor. Jadi yang bagi yang penasaran, ikuti channel kita, jangan lupa tekan tombol lonceng. Tekan tombol lonceng, gratis guys. Jangan lupa di subscribe ya. Thank you, bye. dadah. Hmm.